I teraz już jesteśmy powoli w sarmackim wieku XIX. Otóż był August filozof Cieszkowski. Był Zygmunt Krasiński wieszcz. I była noc niewolna, w której Polacy zawiśli. Wieszcz Zygmunt był górnych myśli i August filozof też. Ale wieszcz cudzołożył z Delfiną Potocką, co w Auguście wywoływało dreszcz. Zjeżdżali się u Poznania w wieżenicy we dworze pośród gęstego lasu, pod świątynią z drewnianych bierwion i gątów. I rozważali, i wieżeniczyli sprawy Boże. Zygmunt mówił o odrodzeniu ducha, August o nawożeniu gleby i kształceniu miejscowych mastodontów. Ale kiedy rozmowa skręcała na Delfinę, August robił złą minę, a wieszcz jeżył się jak leszcz i wstawał i mówił, że nie ma czasu i że wyjeżdża już z tego lasu. I wyjeżdżał z wieżenicy do Rzymu, co nie jest powiedziane tylko dla Rzymu. Krasiński i Cieszkowski wieżeniczą w wieżenicy pod Poznaniem. Lasem, lasem turkot kół, góra dół, piach i muł, z bryki pod szlachecki dwór, dawny druh, dawny spór. Zamieszkujesz puszczę luście, mój Auguście, jest tak w rzeczy gruncie, mój Zygmuncie. Dokąd jedziesz, do Włoch jadę, posłuch do mnie na biesiadę, zwierzeniczyć by parę chwil. Grzbiety posiwiałych ksiąg, światła krąg, cienie rąk, rozgorączkowana skroń, sztućców brzęk, wina woń. Ty już i przy cielęcinie, o Delfinie, ty we wzniosłej pozie, o nawozie. Oj, tamto sprawą ducha, muszę w duchu mym posłucha. Wiem, pod sosnę na dwór, za dwór. Poza dworem boru dech, cień jest trzech, dąb i mech. Kościół z bierwion, z gątu dach, kępy traw, sosna, piach. Ciała nasze śmierć onieni, zgnijem w ziemi. Duchy Pan przemieni w snop promieni. I my zginiem, i świat zginie, a ten kościół nie przeminie. A Delfina? Delfinę chrzań! Z czasem mrok ucieka w las, rychło w czas, brzasku blask, świtu pogoń, pościg zusz, powóz tuż, pora już. Jadę śnić o egzystencji do Florencji, ja mój sen postawię tu na jawie. Jawa taka jak sen krucha, do widzenia w kraju ducha. Drzwiczek trzask, kół stuk, picza świst. Lasem, lasem turkot kół, góra, dół, piach i muł, z bryki pod szlachecki dwór, dawny druh, dawny spór, dawny druh, dawny spór.